pe anvi osi remersie zot pou zot kolaborasion, transmision de nos idées pendant tout le long de l'année, parski lane tir a sa fin, lane 2016. E le MTM, Mouvman Travayis Militan, tou so lekip dirizant pe zwenn azordi avek zot pou fer enn ti analiz rapid, parski nou pa pou rant dan bann detay, nou deza, pandan tou le long de lane, explik bann soz valab. E mo selman ti oule atir zot latansion lor bann priz de pozision ki MTM finn ena, lor bann gran issue. Pratikman toultan, nou finn ena rezon. E mem la, mo trouve, nou finn gagn rezon, nou pe gagn rezon, parski pa ankor fini, nou pe gagn rezon an se ki konsern le gran issue de pasasion de pouvwar. Nou'nn tann sa depi kelke mwa, e kouma nou'nn tann sa, tou dimoun inn reazir, ikonpri le MTM. E le MTM ti ena enn pozision bien kler, or de lordiner, pa parey kouma bann lezot. Nou finn fer sertenn propozision a sa lokazion la, e nou ena linpresion ki, san ki mo oule dir ki gouvernman finn swiv nou konsey, Premie Minis finn swiv nou konsey, parski mo pa kone si li'nn swiv nou konsey, me mo kapav dir zot ki li pe al dan direksion ki nou ti prekonize. Mo espere ki li tann seki nou lavwa MTM pe dir, e li al ziska bou de sa laksion ki li antreprann la, setadir pa pou linstan. Seki nou pe tande, le Premie Minis pe ena bann revizion de so desizion, e nou pa pe trouve ki li pe al ver la pasasion de pouvwar an fin dane, kouma ti pe les antrevwar. Je crois, nous croyons ici que c'est une bonne chose. Parce que c'est une décision légale, certes, mais sûrement pas morale. Sa seki nou'nn dir, nou, depi koumansman, mo tann enn de lezot pe repet sa mintnan. Légal, certes, mais sûrement pas moral. Le Premie Minis finn revenir resaman dan enn vwayaz an Inde, kot enn pei ki lasours d'inspirasion, mo kapav dir, li, petet, li finn inspir li de sa nouvel pozision la. Mo ti dir ki Pravind Jugnauth ena enn lepe Damokles lor so latet pou linstan. Nou pa swet li maler, me selman, lazistis bizin kontigne dan nou pei, ki nou atase avek sa. E mo pe trouv ki DPP finn, sa case DPP kont le zizman finn ankor enn fwa ranvwaye, parski mo krwar Pravind Jugnauth mem pa ti pre. So avoka pa ti disponib. Li ti pre, me so avoka pa ti disponib. E donk, li pe swiv le kour de soz. E lakour kone ki li fer. E nou ti dir, nou, MTM, les sa al ziska bou. Li a pran enn tipe letan, definitivman. An atandan, le Premie Minis, Sir Anerood Jugnauth, bizin kontigne asim so responsabilite de Premie Minis di pei. Nou konpran ki ena enn sertenn fatig, li pa fasil pou asim sa responsabilite la. Nou konpran ki ena enn sertenn febles, fizik petet, sirman pa mantal, fizik sirman. Nou konpran ki ena lefe petet de bann isi de difikilte de sante, me malgre sa, bizin trouv enn vwa davenir pou li kontigne. E kouma fer sa? Mo ti propoze ki li alez li de tou sa bann responsabilite lour ki ena kan ou ansarz bann minister, parski le Premie Minis est aussi en charge de certains ministères, pour ne garder que l'essentiel, le très essentiel. Prezid le kabine, bien sir, me pa kontinie pandan, ziska seki enn desizion ilteryer priz, kontinie mintenir le Prime Ministership e oriant bann dosie ki pe deside par bann minister, zot kapav rant dan ou biro, demann ou randevou, diskit avek ou, sirtou bann zenn minis. Nou'nn trouve ki katastrof dan nou pei finn vinn avek bann zenn minis ki enn sel kou, di zour o landime, inn trouv dan zot responsabilite bann gran portfey ministeryel, finn ena bann issue finn arive an kour de rout. Dayal, pa bliye, inn perdi so minister, ki ti enn gro minister de lanvironnman. Kouma sa inn fini, bon, inn pran sa, inn donn enn lot minis. Me pa ti ena swa. Me exakteman de la mem fason, nou pe dir Premie Minis, tir so bann portfey. Mem si zot inportan, parski ena bann lezot minis dan kabine ki ena kapasite pou diriz sertenn sa bann minister la, me touzour sou la titel di Premie Minis, zot pou vinn diskit ar li pou bann issue inportan, serye, delika, sansib, et cetera. Donk sa pou alez le Premie Minis, seki pou permet li amenn so Prime Ministership dan la trankilite. E kan nou dir amenn so Prime Ministership dan la trankilite, nou pe dir osi ki li pe ed lepei kontinie a evolie dan le kalm. Parski finn ena boukou de soz ki'nn pase dan sa pei la, dan, bon, mo pe dir esansielman lane 2016 ki pe tourn a sa fin, me osi dan lane 2015, depi ki eleksion 2014 inn fini. Nou finn ena bann katastrof, mo bizin dir, permet mwa enimer sertenn kiksoz, hein, parski la, se kan ou sirkil dan lepei partou, ou pou trouv bann dimoun dekouraze, kanmem ki gouvernman pe sey anonse kouma mezir. Bon, li pe et antandi, tande, me pa sa ki pe sanz leta despri dan lepei, le mindset. Okontrer, li pe kontinie dezenere. La, nou fek tann le monsegner, le kardinal mintnan, Piat, monsegner, ki'nn vinn kardinal, Maurice Piat, pe dir ou ki, enn dan so bann premie deklarasion, li interpel nou sa, hein. Li dir ou, Moris inn vinn enn paswar, mo pe sit so parol, Moris inn vinn enn paswar pou ladrog. Me kouma li vinn paswar pou ladrog? Savedir ena bann problem. Mo rapel zot ki momem, mo ti rakont zot enn ti anekdot, mo pou al bien vit lor la, me mo rapel zot li kanmem. An 2006, 2005, 2006, nou ti dan pouvwar, mo ti minis di travay, de lanplwa, e mo ti depite, biensir, de la sirkonskripsion nimero 12. Mo ti fer mwa enn devwar kan mo ti gagn sertenn ransegnman tre for konsernan bann dimoun ki pe fer tranzaksion ladrog, e enn parti ti dan mo sirkonskripsion, kot mo ti gagn van, me mo'nn fer mo ti lanket, mo'nn trouve ki ena boukou de soz for ladan. Mo ti al get le komiser de polis de lepok, se te pa Mario Nobin, mo'nn al get le komiser de polis de lepok, se te Rampersad. E mo'nn al explik li, ti ena enn lekip avek li, ADSU, so sef, et cetera, et cetera. E pou donn li bann informasion ki mo ti ena, pou donn li nom bann dimoun ki mo ti ena, me selman, malerezman, sa pa finn aboutir avek bann rezilta ki mo ti pe eskonte, mem pa dan kelke mwa, mem pa dan kelke zan, dan kelke zane. Pou ve dir ki, efektivman, ena enn problem de Moris paswar de drog. E si le kardinal Maurice Piat pe dir sa, li bizin kone ki li pe dir. E ou kone kan sa finn vinn dan sa lintestin morisien la, li gat lasosiete konpletman sa. Pir ki lalkol, biensir. Me lalkol osi pe vinn enn menas extraordiner. Lane prosenn, nou pou ena bann priz de pozision ladsi. Me ena sa issue de ladrog, bann trafikan. Mo ti dir lot zour la, e mo pe repet li, nou pe gagn aster bann polisie trafikan de drog e itilizater de drog. Nou pe gagn dan sa pei la, pou explik enn tipe la profonder de se problem, nou pe gagn bann zelev lekol, fabrikan de drog artifisiel an partikilie, e itilizater. E sa pe kontinie. E nou panse ki gouvernman pe fayir a sa tas. Li bizin fer apel avek bann bonn volonte. Nou pa'nn tann okenn soz, okenn demars ki gouvernman anvi fer. Letan nou, pa mwa tousel pe dir sa, hein. Nou pe tann Monsegner, nou pe tann Kardinal Piat. Me il faut fer kiksoz. E se enn armada ki bizin met an plas pou kapav fer fas a sa fleo la. De la mem fason, ena, si nou rant dan koripsion, nou pa pou fini zame. E pa finn ena okenn progre, swadizan finn ena enn minister de good governance. E kot nou finn trouv, si mo pou miltipliye, mo prefer pa dir, parski si mo pou dir enn, mo pou dir de trwa, mo pou bliye enn de lezot, ena telman. Hein, e bann nominasion ki'nn fer, bann pros ki'nn met dan bann plas de sertin kote, e bann pa neseserman dimoun konpetan, inkonpetan zeneral, ki pa pe fer nanye, nou trouve dan ICTA ki'nn arive. Nou perdi konpletman. Kisannla ki vreman pe metriz sa? Mem zafer dan Air Mauritius. Ena kote board, apre ena kote management. Me kisannla ki pe dirize, kisannla ki pe inprim le ritm? Enn kout ou tann sannla, apre ou tann lot la, apre ou perdi konpletman. Dan ICTA, mem soz. Nou ti krwar Beeharry, li ki pe fer bann operasion, e li enn dimoun de konfians du Premier ministre, e li pe fer lesoz kom il fo, mem zafer. Nou rant dan MBC, nou pou trouv mem problem ankor. Pa kone kisa ki pe dirize, kouma pe dirize. E sa pe miltipliye. Mo pa pe koz okenn mansonz. Nou pe fer nou analiz kouma nou pe trouve, e se sa bann zafer la ki pe ankre dan lespri de Morisien, e bann Morisien pe perdi konfians. Se katastrofik. Lakonfians pe sape. Bien, bien grav pou enn pei. Nou pe dir tou sa parski nou pe espere ki omwin enn sirso, kouma Premie Minis, dapre mwa, li finn enn sirso pou sa pasasion de pouvwar la. Pravind Jugnauth osi finn trouv enn de bann zafer, finn ena enn sirso dan sertin domenn. Zot pe realize ki ti dan movez vwa, me bizin korize. Kan ou kone ou'nn fer enn erer, ou bizin aksepte erer la e koriz li, me pa repet li ankor. Nou ena osi dan pei, kouma mo pe dir ankor, si nou pe rant dan bann issues, bann zistis a de vites. Enn lot nou fek tann, mo pa pou rant dan le bien fonde, parski mo dir bien fran, mo pa metriz sa, mo'nn gagn sok selman. Kan mo'nn tann sa issue, sa voler de letchi dan lakour di komiser de polis. Inkrwayab. Me selman, ena avoka mem pe dir ou, be sa bann zafer, bon, explikab. Explikab, wi, me pourkwa zis dan sa ka la li explikab? Konbien lezot ka ena parey? Enn dimoun fini arete, fini amenn dan lapolis, fini fer so lanket, tou deklarasion, tou fini mete, e fini pran li, fini amenn dan tribinal le mem zour, fini ekout so zafer, fini pas so zafer, fini pran sanksion, donn li 6 mwa de prizon pou le vol de 200 letchi. Me ki manier ou le konfians dimoun la pa sape la? Li kapav fer enn kiksoz ki aksepte, ena so, ki existe, kouma sertin avoka dir, sa enn zafer existe, kapav fer sa. Me selman, mem si kapav fer, ou bizin pa fer. Zis pou pa gat konfians la. Ki lirzans ladan la? Inpe, li rapel nou mem zafer ki kan labank inn gagn problem e ki bann dirizan di pei ena zot kont dan sa labank la, zot kone, zot mem premie dimoun pou tir zot bien, zot larzan, depi dan sa bann kont dan sa bank la, pou amenn sa ayer. Setadir, ou'nn fini protez ou mem. Premie Minis, kategorikman vinn dir, be ki mo pou fer? Mo bizin fer pou mwa. Mo kont sa, mo trouve, me li kone, me pa koumsa kouma diriz enn pei. Sirtou enn pei kom Lil Moris. Fini tir kas, fini al, kouma kapitenn kit bato an premie, kouma mo dir. Li pa korek ditou. Ena osi bann gro item, touzour dan sa zistis a de vites, e bann zafer familial ki pe, get PSS sa. Be sa du jamais vu. Malerezman, bann zafer koumsa pe kontigne. 2 an nou gagn la. PSSA, le minis e le direkter du PSSA, se misie, madam. Me normalman, dan enn ka koumsa, minis la ti bizin fini anons tou sa sitiasion la o Premie Minis, epi fini rezoud sa avan fer le kabine. Normalman, ti bizin koumsa. Swa misie la ale, swa madam la pran enn lot minister. Me dan nou pei, ena enn linstitision ki rezir tou bann issues de kolez prive, ki sou direksion du mari de la ministre de l'Éducation. Bon, nou pa le et mesan, me selman pa dir mwa ki dan lintimite a la mezon, dan lakaz, pa pou diskit nanye. E pir ke sa, sa inn tolere deza par le Morisien pandan 2 an. Pir ke sa, finn ena enn desizion ki finn pran par le gouvernman, donk par madam la minis, pou ki le direkter, ki son mari, res dan le board de PSSA, alor ke bann travayer, bann reprezantan des travailleurs, des professeurs, de lekol prive, UPSE e dot, zot, zot pa pou gagn drwa siez dan board. Pa bizin zot. Si bizin zot, nou met enn komite laba. E komite la, ou pou trouve zame pa pou sieze, zame pa pou fer so travay. E nou pe viv, nou, dan Lil Moris, dan sa sitiasion la. De gras, lane pe vini. Anou inspir nou, anou koriz bann erer, anou sanze. Premie Minis inn dir ki pou le 12 mars, li pou poz la premie pier pou enn proze. Bon, sa proze la, enn gran proze. Li inn vini pandan de nonbrez ane. Tre bien. Me selman, mo pa kone kisannla parmi zot kapav reponn mwa sa repons la, la. Ant, dizon, Phoenix anba, kot IVTB House ete, ek lot kote Rose-Hill, kot traze la pou ete? Parski normalman, li swiv semin disik sa, hein. Lex chemin de fer, kot ti ena trin, lontan. Me nou pran depi Curepipe, nou desann dan semin disik, sa mem semin la. Li vinn ziska Phoenix kot IVTB. Epi li ti pe kontigne, li al parti Rose-Hill, Coromandel, desann Port-Louis. Me Rose-Hill, Coromandel, trase la, lamem li. Mwa, mo konn sa bien parski antan ke minis de Finans, kel lepok? 96 a 2000, nou ti pe etidie. Mwa, mo ti pe dir gouvernman, selman Ramgoolam pa finn les sa ale. Mo ti pe dir, anou fini fer semin la bout an bout. Kot li manke, anou rod so bout. Be ou pou trouve, ena enn de plas, so nak dimoun inn fini konstrir lor la. Donk, pou bizin devie sa traze la, pou li ratrap li lot kote. Me explik lapopilasion, montre sa traze la depi Curepipe ziska Port-Louis. Be, Premie Minis inn dir deza, li pou poz la premie pier le 12 mars. E non, li pou poz la premie pier pou lansanm di tronson, oubien enn parti di tronson. Kot sa premie pier la pou ete? Curepipe, Port-Louis, Rose-Hill Coromandel, ou Phoenix Sodnac? Me mo pou repet zot ki ant, dan Sodnac, efektivman, inn konstrir lor semin disik, lor semin ansienn vwa ferovier. E nou espere ki, kouma mo pe dir, gouvernman resezir li. Nou pe anvi, nou, lapopilasion morisienn, pe anvi kontigne succeed. Me ziska ler, letan ou pou al get partou, zot tou, tou, mem biznes, tou down, hein. Tou down. Initil nou reve. Mo krwar sa gouvernman la, si li vreman krwar lekontrer, be li enn gouvernman ki pa pe viv a lekout de lapopilasion e de zevennman. Touzour dan le kad, kouma ou ti dir, zot pou PSSA, bann boards kot ena bann fami, bann si, get dan MES ki'nn arive la. Sa osi inakseptab sa, dan enn demokrasi. Nou demokrasi, mo pe fer bann pwin pou montre ki nou demokrasi pe vir ver le mal. Li deza dan le rouz, pa kone kot li pou ale aster. MES, ou ena enn direktris de MES, ki enn azan, anfin, enn reprezantan dan le parti MSM, a enn sertin nivo, ena responsabilite. MES, se ledikasion de Lil Moris la. Sistem dexamen. E tou lexamen pran depi primer ale mem la. Li trouv pou prezant li dan le premie plan d'enn aktivite politik. Letan finn ena bann kritik, dimoun inn koumans montre lamertim, inn anons lapres, zot osi zot inn fer zot travay, hein. Mo pa blam zot, zot fer zot travay, me si li tourn kont nou, nou bizin aksepte. Ki finn arive ladan? Ankor enn fwa, responsab se minis de Ledikasion lao la, hein. Madam la inn al prezant so exkiz e so lexiz finn aksepte, madam la minis inn aksepte, dir ouvertman, piblikman, ki mo'nn aksepte so lexiz, lafer kloz. Alor ki lopozision ti pe dir sa madam la bizin demisione. Pou bann soz boukou mwin ki sa. Dan bann gran demokrasi, bann dimoun ale sa. Enn sef ki pe reprezant le sistem dexamen a Moris, ou kone ki kantite inparsialite bizin ena dan sa, e lindepandans dan enn institision ki fer lexamen bann zanfan dan pei, ou kone ki kantite bizin ena, inparsialite, indepandans, proprete, e ou gagn sa dimoun la, final, klerman, ouvertman, expoze e dir, koumsi rien nete, wi, mwa, mo enn apartenan politik au MSM, ala mo'nn vinn pran par dan enn aktivite politik. Apre, rann kont, li dimann exkiz, me sa, li tro fasil, sa. Li tro fasil. Me Navin Ramgoolam, li osi, li dimann exkiz. Se sa ki mo pa pe konpran la. E mo pe oule lapopilasion sey reflesi lor la. Parski mo pe reflesi lor la, mo osi. Dayer, ni enn kote, ni lot kote, pa reprezant Lil Moris de demin, akoz sa ki MTM la. Mo pe demann dimoun pou reflesi lor sa sitiasion. Premie minis, ex-premie minis Ramgoolam osi, ti ena kof, tousa dan so lakaz, inn fer bann si, bann sa, duty free, duty free, Sonac, et cetera. Apre, li dir, mo demann popilasion. E la, mo trouv, kouma dir, inpe travayis ansien gagn tandans dir, bon, li demann exkiz, be ok. Me pa koumsa, sa. Nou, lor MTM, nou reprezant enn parti, non selman que nous agissons différemment, nous pensons aussi différemment, mais nous mettons les choses en action différemment. Be la, mo pou poz enn kestion bien, bien profon la. A lopozision, lor sa issue Ramgoolam dimann exkiz apre dir tandans korek sa, nou kapav tourn paz al get delavan, e madam Soberan dan MES vinn dimann exkiz, e gouvernman dir, ok, tourn paz. Toulede pe azir parey la, hein? Gouvernman, lopozision parey la, lor sa issue la. MTM diferan. Mo pe poz enn kestion tre fondamantal. Ou kone komie zenn gagn bann ti, ti problem? Ena gagn bann problem serye osi. Me bann problem serye, si dimoun dan ladrog, et cetera, aret zot, sa mo pa pe rant dan sa issue la. Mo pe dir bann zanfan ki dan zot ladolesans, dan zot zenn anfans, al fer bann erer. La osi, inn fini ena erer la. Soberan inn fer erer, Ramgoolam inn fer erer. Wi ou non? Inn fer erer. Selman inn vinn dimann exkiz. Me ou kone komie bann zanfan, zenn adolesan e zenn adilt, fer erer, be dir zot dimann exkiz, tir sa dan zot sertifika moralite pou gete. Zot sertifika moralite tase avek lank ladan, pou dir ki ou finn fer tel deli, ou finn ena tel kondanasion, e dorenavan ou pa kapav gagn travay. Parfwa, mo'nn deza trouv sa pou bann zanfan ki'nn al dan lakour enn dimoun, inn al kokin, bizin dir, legim. Mo'nn deza trouv sa, mwa. E inn al lakour, inn kondane. E aster vinn get nou, ki ena la, nou dir, be al fer avoy komision de, wi, wi, a redwir avek la prezidant, al dan so komision, demande laba klemans. Ok, fwa ou a gagn sa klemans la, lerla kapav sa sorti. Nou, kouma gouvernman, nou finn trouv enn de bann kiksoz inakseptab pou bann zenn dir blok zot lavenir. Gouvernman mem, gouvernman travayis, PMSD de lepok, nou ti pe sey rod bann solision pou ki, kimanier kapav fer pou sa bann zanfan la pa gas zot lavenir apre bann tipti sa. Me non, zot kapav vinn dir bann mil exkiz, milion exkiz. Si sa inn tas zot sertifika moralite, li tase. Me la, mo trouv isi la. Me avek nou, pena sa, hein. Si ou'nn fer enn deli, sirtou ena bann deli boukou pli grav la, kouma Madam Soobaran, kouma Navin Ramgoolam. Me sa, li inpardonab. Alor, mo dir lepep de Moris reflesir e azir. Akoz sa ena dan sa banderol la, la? Hein? C'est ce qu'on appelle les valeurs en politique. Bon, mo ti kapav kontigne, kontigne lor la, me mo pou dir zot ki nou pe ariv dan lafin de lane. Pou nou, se la dernier konferans de pres ki nou pe organize. Lane prosenn, nou pou ena enn lot stil de travay ki pou plis lor terin akse, parski dimoun partou dir nou sa. Nou anvi trouve kisannla deryer ou. Nou anvi trouve ki bann dimoun deryer ou, nou anvi trouve ki bann mouvman pe fer. Be nou ti bizin, ou kone, li demann larzan osi pou kapav fer tou kiksoz, hein, an politik. E nou, avek le valer ki nou reprezante, be nou pa anvi. Lakoz sa, mo ti explik zot ki pou le 1er me, nou fer otreman, pou nou pa depans boukou kas e gagn rezilta boukou pli valab. Nou pran sa ti kontribision ki nou bann manm inn met ansam, nou finn al partaz enn lokazion, enn dezene avek bann personn dan difikilte dan enn kouvan. E la, nou finn exprim noumem. Nou finn fer bann la osi rezwir zot mem, tir bann panse dan zot lespri, koze dan mikro. Me nou ti fer li le 1er me koumsa, apre ki nou al depoz zerb. Me se inportan de fer diferaman. Me lane prosenn, nou pou vini, nou pou pas dan enn lot etap nou devlopman nou parti. Nou fek selebre nou 2 an, kouma zot kone. Ti enn bel reisit, hein, pou nou. Parski tou nou bann ti group ki nou met sir pie, bann selil ki nou met sir pie dan lepei, zot tou ti la. Bon, ti ena enn parti dimoun ki ti prezan. MBC pa ti la, mo pa kone pou ki rezon. Mo pa kone, mo pa ankoler, nou pa reazir, nou, nou get devan toultan. Nou ti invit MBC, me MBC pa ti vini pou nou fonksion aniverser nou parti, lor 2 an. Be mwa, mo sey explik momem ki explikasion zot kapav donn mwa pou mo aret sa soz la isi. Be mo aret li lamem, mo pa'nn fer soz, me mo panse ki zot pe ekout mwa zordi, e zot omwin okouran ki nou organiz nou laniverser, e tou bann delege nou parti ti prezan, plis ke lane dernier, e nou finn selebre dan ladignite e touzour dan enn ot fason. E kot nou finn anons ki lane prosenn pou ena bann gro dosie, esansielman dosie de ledikasion. La kouma pe tande la, ena boukou problem dan ledikasion, hein. E seki mo trouv domaz, seki mo trouv, kouma dir, sa issue de 9 year schooling la, pourtan plizier fwa mo'nn vinn lor la, mwa personelman, hein. E seki anvi ekoute, ekoute, seki pa anvi, pa ekoute. Me selman, rezon kan pou done, pou bizin donn obligatwarman, donn mwa rezon, parski nou trouv samem vini sak fwa. E dan la 9 year schooling, letan mo lir enn parti, mo pa pou mansione ki organn de pres, et cetera, ou pe prezant seki pe arive, me lesansiel pe eklabouse e pe kamoufle. Me mo get bien, mo lir bann analiz a drwat gos e bann kont randi, mo finn vinn a la konklizion ki bann responsab de pres pa pe metriz la sitiasion. Mo'nn al dan enn organn de radio enn zour. Laba osi, bon, madam la minis inn fwir, li pa'nn vini li. Me selman finn ena enn lot minis de ledikasion ti la, hein, Obeegadoo ti la, ti ena bann reprezantan bann linion vociferous. Dakor? Nou'nn fer enn deba. Me letan pe fer deba la, telman ena dimoun prezan, avek letan ki pe pase, pena sifizaman letan pou rant dan bann detay, me letan fini, mo dir sa responsab de pres la, pa responsab, seli responsab di deba, mo dir li, me lesansiel to pa'nn touse. Se ki nou, to nou, pa nou ki bizin oriant bann kestion. Mo'nn sey amenn li enn lekout, me to pa'nn konpran. E to pa'nn pran labal o bon. Lesansiel pa pe touse. La pe explik nou pou fer si la support teachers, mo bizin felisit gouvernman pe pran support teachers 300. Kifer mo bizin felisit zot? Parski se mwa ki ti demar laprosedir. Se pa toultan isi ki ou dir, se mwa, se mwa. Mo pa tro kontan sa. La mo fek trouv Tchouni vinn dir se li. Me li inpe vre, parski mo'nn swiv sa dosie la. Me isi osi se parey. Nou ti fini, ou kone pou pran 300 support teachers. Ou krwar dan lespas 6 mwa, 1 an, ou kapav fer sa? Ena telman prosedir. Enn nouvo kad sa. Me selman, mo pran bann zournalis zot mem kouma temwin, ki deza dan lane 2012, 2013, mo ti anonse o e for antan ke minis de Ledikasion de lepok, ki nou bizin bouz ver de profeser pou enn klas an primer. Si kikenn kapav vinn dir mwa lekontrer, mwa aret fer politik, mwa ale. Mwa ki finn anonse e mwa ki finn demar sa. Dakor? Ena boukou, boukou de soz nou'nn fer dan le 9 year schooling. Preske tou seki pe anonse, se bon. E mo pa dir lekontrer, mwa. Pa lakoz ena enn lot minis zordi ki mo pou vinn dir, sa non, sa non, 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 kan li bon, li bon. Support teachers, enn dan bann meyer kiksoz kapav fer sa. E mo ti anons sa momem, mo ti deklans li momem. Donn bann zanfan tablet an primer, se enn tre bonn soz. Pa ankor koumanse, me li pou vini. Me mo ti fini anonse. Mo bizin anons zot osi ki mo ti avoy enn lekip avek bann rekter, bann profeser, bann met lekol, enn bon lekip ase etofe. Mo ti avoy zot an Angleter pou zot al get sa issue de itilizasion de tablet, la nouvel fason de fer de klas. Bon, aster kisannla ki pou vinn dir mwa ki se pa mwa ki finn introdwir le tablo taktil dan le sistem skoler dan primer? Kisannla pou dir non? Parski sa, li deza fonksionel, depi 5 an li la. Bann profeser fer klas avek enn laptop, avek enn prozekter e avek enn lekran. E sa lekran la, si zot al get dan tou klas primer, dan trwaziem, katriem, trwaziem, petet pa'nn met partou ankor, parski mo ti aret li omilie, me mo panse bann la bizin kontigne, me dizon katriem, sinkiem, siziem, tou sa bann klas antie Moris, ki li lekol gouvernman, ki li lekol prive, ou pou trouv ena sa sistem la, ki bann profeser fer klas. Zot rapel, mo ti pe dir, bon, mo pa trouv enn parti bann dimoun ki ti ansarz dosie ledikasion. Zot rapel, mo ti pe dir zot, nou fer lapli tom dan klas. Kouma ou montre ki manier lapli forme? Li koumanse depi avek bann delo dan ruiso, epi dan lamer, etsetera. Li absorbe, li evapore, li mont lao. Dakor? Li form niaz, apre divan pous li, apre li melanze, apre li kase, li tom kouma lapli. Mo ti pe dir lapli tom dan klas. Lezanfan aprann dan lespas, ou met sa vivan divan li. Li aprann sa dan lespas enn ertan, kikfwa mwins mem. Me dan nou sistem, bann ansien, nou ti pe bizin pran 10 paz dan liv enn zour pou get ki kote delo existe dan lanatir, lak ki savedir, ruiso ki savedir, lamer ki savedir, li kontenir delo. Apre, kouma ou pou fer li konpran ki soley pe briye, li pe fer evapore, li pe monte? Isi, ou montre li. Me dan liv la, kouma lor zimaz. Me nou ti pe bizin extrapole boukou zafer pou nou kapav konpran la formasion de lapli. Me azordi, non. Me depi 4 an, 5 an, sa existe dan lezekol primer. E mwa, mo'nn met sa. Moderniz lezekol. Se sa ki apel le 9 year schooling. 90% so bann issues, se mo bann issues ki mo finn deza prezant lapres e ki mo finn dir, Madam Dookun inn pran, inn cut and paste. E mo ti anons zot, mo pou revinn ek sa an Zanvie, pa pou fatig zot pou get sa zordi. Me la, nou ena The Education Structure de 2014, se mwa, tou, Education, 9 year basic continuous schooling. Dayer, mwa, mo fer enn lapel a lapres, pa koz 9 year schooling, li deform laverite. Nou dir li parski li inpe kour. 9 year basic continuous schooling. Si ou konpran sa, ou fini konpran Nine Year Schooling. Me isi, dan lame drwat la, mo ena la nouvel striktir ki Madam Dookhan inn met, inn rann piblik. Li ti existe sou sa form la, li existe dan sa form la azordi. Me letan nou gete, si zot pran sa, zot al analize depi anba ziska, koumans depi pre-primer, li ale ziska tersier, hein. Be, letan ou get sa, ou pou trouve ki ena zis de sanzman. Mo bizin rapel zot sa de sanzman la, li pou vinn enn katastrof lane prosenn la. Inikman sa de sanzman la. Ki li fer? Li tir CPE, sipozeman, ki mo osi mo ti fer, li ranplas par, la ena enn diferans. Mwa, mo ti ranplas li par enn assessment. Ou pa kapav enn klas siziem fini ki ou pa met enn assessment. Ou pe tir CPE. Me sa assessment la, kouma zanfan ena dan katriem, pou so nivo, li ena enn lot dan sinkiem, pou so nivo, me li pou ena enn lot dan siziem, pou sa nouvo nivo la. Sa mo ti mete. Selman zanfan la pe mont ansam. Mem klas, mem kohort. Pa separ zanfan ant siziem ek setiem. Pe konpran ki mo pe dir? Sa seki mo ti, setiem, witiem, neviem, li ale ansam. Nou ti fer so matching, ki lekol sorti, ki lekol pou ale. Mo pa rant dan detay la. Me la, dan madam la, si ou pou gete, ou pou trouve, ena enn Primary School Achievement Certificate, PSAC, ki ranplas CPE. Nou ti met enn assessment, dakor? Li met sa lexamen la. E ki pou fer ek sa lexamen la? Exakteman mem soz ki CPE ti pe fer. Limem inn dir. E mo pe res poz lakestion a sak fwa, pa pe reponn. Bann paran pe panike, zot inn koumans konpran aster. Parski kan ou dan lekol andan e ki ou pe poz lakestion, ou pa gagn repons ki madam minis done lao. Ou pe trouv seki mwa mo pe dir pe vinn vre. Limem inn dir pou pran le swa parantal. Premie soz. Se lamem soz pou le CPE. Ena trwa kondision, touletrwa lamem. Le swa parantal, dakor? Epi dezieman, pou ena le swa parantal epi pou ena le rezilta de sa lexamen la. Savedir kan zanfan inn konpoz, avan ti CPE, aster la osi zordi, li ankor CPE. Lane prosenn, li vinn PSAC. Be letan ou konpoz sa lexamen la, sa rezilta ki ou gagne ladan la, li inportan, deziem kondision. Dakor? E trwaziem kondision, li dir ou, distans depi ou lakaz. Me letan nou, mwa, mo'nn fer pou mwa, ou sorti dan Plaine Magnien, ou pe al dan Plaine Magnien mem la, oubien tre pre. Konpran? Isi non, ladistans inn redwir. Dayer, mwa, mo panse li antikonstitisionel seki inn fer, nou bann avoka pe etidie, nou pou gete ki nou pou fer lane prosenn. Ki li'nn fer, par rapor ek CPE, ou tir enn swa sur l'ensemble du pays, parski le swa parantal. Papa, mama swazir. Me letan ou swazir, li dir ou, ala mo donn ou bann lekol ki ou swazir. Be li finn met sa dan larezion. Setadir, avan ti ena sur l'ensemble du pays, 70, 75 lekol, aster li met 25, 30 lekol. Depi Baie du Cap, dizon, Chemin Grenier, ou kapav vinn ziska Forest Side. Enn zanfan pa pou kapav swazir lot kote Forest Side. Eski li konstitisionel? Mo pe poz mwa lakestion. Si ou ena pou swazir mem, ou zanfan pe al pran mem leson la. Parski dan sa rezion ki ou'nn donn mwa la, mo ena 25 lekol, ena bann star ladan osi. Ena bann lekol ki pa star, ena bann lekol ki bann paran pa anvi pou sertenn rezon. Me ou dir li swazir, me swazir zis la. Ou pa al pli lwin ki sa. Sa mo pa aksepte, mwa. Si ou ena pou swazir mem, les li swazir sur l'ensemble du territoire. Kouma zordi, ou kone enn zanfan Baie du Cap, li kapav pe vinn Kolez Royal Curepipe, ou kone sa. Sa zot pa konn sa. Li kapav vinn John Kennedy. Parski lekol la prezan pou li, e li, paran la dir wi. Be nou, dan mo sistem, mo'nn dir, 3 an, ou pou al pre ek ou lakaz ankor, parski ou pe fer pa 6 year, ou pe fer 9 year, basic labaz la, e continuous, al ansam. Be li'nn kas sa, parski pa pou al ansam aster. Zanfan la, klas la kase la. Enn de pou al Bissoondoyal, mo pran sa rezion 3 la, dan lesid. Enn de kapav al Bissoondoyal, Enn de pou al Francs Boyer, Giraudet, parski li mix la, hein. Carson tifi al partou la. Li, Bissoondoyal, enn de al Francs Boyer, enn de al Lorette Mahebourg, enn de al, sipa, dan Saint-Aubin. Li fane koumsa, ena dan Semin Grenier. Me dan enn klas, dizon klas la, li dan Plaine Magnien. De trwa al la, de trwa al laba, de trwa al laba, be klas la pa'nn kase. Me where is the continuous basic schooling? Pa'nn kase la. De al laba, de al laba, de al laba, de al laba. E pou gagn sa meyer lekol la, tou zanfan pa pou compete la. Selman zot pou compete dan larezion, me zot pou compete kanmem. Bon, seki bon dan sistem la, ena enn parti extracurriculaire ki'nn mete, me sa mo ti fini dir sa avan. Pa nouvo sa. Hein? Ena, get sa, get mo piblikasion la pou mwa. Education Reforms in Action. Depi ki nou'nn koumanse 2008 ziska 2014. Enn anba so Learning for Life. Hein, li bien, liv la, li bien etofe. Enn pake inn fini, ena enn parti ladan inn fini met an aksion net. Ena enn parti ti pe kontigne, demare, e pe kontigne. Ka kouma dir ou, Centre Corélie ladan sa. Mo'nn demar li, me li pa kapav arete, li pe kontigne. Me ena enn parti ki pa ti ankor koumanse, sak soz an son tan. Me aster pe fer, kouma inn met support teachers, de profeser dan lamem klas. Kan enn zanfan, ou kone kouma li marse sa, hein? Enn profeser, sa bann support teachers la, mo fini dir, madam la mem pa'nn explike kouma li marse. Mo ava explik zot kouma li marse. Dan laklas, profeser de laklas, li vini, li fer enn klas de fraksion. Fraction. Li koumans explike. Me ou kone dan enn klas 30, 35 zanfan, ena bann rapid learners, me ena bann very slow, e ena bann very slow learners osi. Me bann very slow e slow learners la pa finn kapav sezi li dan sa ti letan ki profeser la inn explike. Me profeser la, petet demin li pou fer enn zar ti revizion ek sa, et cetera. Me malgre tou, pou res enn de slow learners kanmem. E se sa ki explik ki pli devan, zanfan la pa pou metrize e li pou al gagn fail dan CPE, oubien li pou res touzour an retar. Me la, dan le nouvo sistem, se zour la mem e le zour ki swiv, le deziem profeser de la mem klas pran sa bann zanfan la an me, retir zot depi dan klas la, amenn zot ar li, ki li anba enn pie, ki li dan enn lot lasal, inpe introdwir zwe ladan, fer zanfan la konpran. Kone fraksion kapav aprann an zouan sa, hein? Enn banann, mo kapav koup li an de, an kat, mo explike lamwatie, enn kar, se kwa. Me dan klas, li pa pe fer sa, li. Li pe fer le tablo, aster ek Centre Corélie, li pe met enn sa, li pe koup an de, et cetera. Li pe al vit, zanfan la pa'nn resi. Voilà le rôle du support teacher. E le support teacher, li amenn enn sertenn kantite de, kouma nou dir sa, bann extracurriculaire ar li. Li fer spor. Li fer bann zanfan al fer spor, fer kiltir, ar e kiltir. Lezatelie ar e kiltir dan mo reform sa. E nou pe dir reforms. Me education reforms in action, fini koumanse, me ki ou pe dir mwa reforms aster la? Dir, inn pe kontigne reforms de sa lepok la. Ben Noirry, seki ti mete. Sa mo konpran, mo dakor. E pa tou bann fini, bizin kontigne. Vwala seki mo ti anvi dir zot, nou pou revinn lor ledikasion. Nou pe dir, linn met sa trwa kondision la, ki son exakteman le mem kondision, selman ou finn redwir lespas zeografik du choix des parents de l'ensemble du territoire à enn kar du territoire. Parski ena kat zone, donk pou ena kat rezion. E mwa, mo krwar, mo pe azoute, dapre mwa, li pa zis, li pa fair, li antikonstitisionel. Si ou pe get zanfan la, lor so prestasion a lexamen de PSAC, savedir ouver sa swa la, les li swazir kot li anvi. Bon, kan li antikonstitisionel dapre mwa, hein. Bon, vwala sa. Epi li met enn deziem lexamen, malerezman. Li met enn deziem lexamen. Sa deziem lexamen la, li apre neviem. Bon, pa pou rant dan detay plis la, lane prosenn nou pou reexplike ankor. Parski mo kone lane prosenn pou ena katastrof. Me li met enn deziem lexamen, seki nou koresponn, neviem vedir Form 3 aster. Hein? Setiem, witiem, neviem, Form 1, Form 2, Form 3. Tou mem soz. Me apre neviem, dayer mo'nn explike ki li pa basic, li pa continuous, li'nn fer enn erer, e li ankor konpetitif, Donk, pou ankor ena leson prive, pou ena rat race pou kontigne. Me letan ou ariv lor neviem, aster li dir ou, tou zanfan fer enn lexame konpetitif ankor, pou ena swa la. Bann meyer pou pran, pou met dan tel, tel plas, la osi, swa parantal. Be, pou zanfan la gagn sa bon lekol la, li pa bizin pran leson dan Form 1, Form 2, Form 3. Aster la, mem li pran. Me la, li pa oblize pran pou li sey gagn lemeyer. Kot li pa existe, finn introdwir lanosion de leson prive. Lakoz sa ki ou trouv bann sindika de bann profeser extra zibile. Zot kontan, zot. Lakoz ek Misie Seegum. Li pou atak Bunwaree, li. Li dir ou, Madam Dookhan, top. Parski li ti pe vinn dan mo biro, ti pe sey fors mwa pou met an aksion seki mo'nn refize, seki mo pa'nn fer. Savedir mintenir leson prive, mintenir bann lexame konpetitif, fors zanfan pran leson. Donk sa mo finn reziste. E si mo ti la, pa ti pou ena. Dayer, mo rapel zot ki mo'nn tir leson prive dan lalwa, dan laklas de katriem. Ti ena pou tir li dan sinkiem e siziem. Mwa, ou konn mo manier travay, mo tir dan katriem touzour, fini donn lemesaz. Apre, kan 9 year schooling vini, pou tir li dan sinkiem, siziem. Aster la, non. Li pe vinn dan katriem ankor, ilegalman, parski li pa legal, mwa, mo'nn fer li vinn ilegal. Li pe vinn dan katriem, ena zanfan sa lane la, inn pran leson dan katriem. Sa mo'nn dir, mo kapav amenn ninport kisannla pou montre. E la, aster pou met li dan Form 1, Form 2, Form 3, kouma nouvel PSAC, amenn bann zanfan dan kohort setiem. Ou pou gete, leson pou koumanse. Me nou pe vinn enn pei kot ena konpetision a outrans, alor ki nou ti anvi aret the rat race e nou rat le trin, parski sa finn kontigne atraver sa sistem la, li pe vinn pir. Nou atann lane prosenn, mo pe fer enn lapel tou bann Parent Teachers Association, mo an kontak avek enn bon nonb, mo ti minis ledikasion, pa bliye, parski bann la pa tro konpran ki pe arive. Mo pe dir, zournalis mem pa'nn swiv sa. Zournalis pe koz zis sa lot parti ki extra bon e ki ti deza, si mo pe repet zot, ti deza dan mo program, pe kontigne. Me sa li extra bon, ou met support teachers, mo pou dir wi. Ou met tablet dan sinkiem, me li form parti de lareform, mo pou dir wi. Mo pou tap lame, mwa. Me selman, mo dir ou non lor lexame PSAC konpetitif, mo dir ou non lor lexame Form 3 konpetitif. Arete, nou bann zanfan inn tro soufer, bann ansien. La pe rekontigne amenn zot dan enn sitiasion kot zot pou res kontigne pou lakademik lamem, lakademik lamem. Kanmem ou pe met extracurriculaire, get ou le bas blesse. Ou pe met extracurriculaire. Me selman, ou pe dir li fer lexame konpetitif. Ou krwar bann zanfan la, enn bon parti ladan pa pou anvi fer teat, tou sa. Zot dir, non, be pou mo gagn sa seat la dan Form 4 dan Collège Royal de Port-Louis, be fode mo lager la. Be, teat, tou sa, mo get pli tar. Be, ki manier ou dir mo pe met teat, mo pe met tou sa, me lot kote ou pe met lexame konpetitif? Mo espere ki li ase kler dan zot lespri, parski mo dir sa parski mo trouv bann zournalis mem pa finn bien sezir le bien fonde de sa reform ki pe sipoze kontigne la. Tou leres mo dakor, hein. Tou leres mo dakor. Bann academies, kot pou met, anfin, mwa, mo ti apel sa School of Excellence. The academies, mo pa dakor tro boukou parski li met sa lexame konpetitif dan Form 3 la pou resi atrap zot. Sa, li pa dakor. Me ki pou fer ek bann zanfan dan Prevoc, et cetera, pe sanze, be Prevoc, li tegn par limem dan 9 year basic continuous schooling. Li tegn par limem parski nou pe dir tou zanfan mont ansam. Be sa bann zanfan ki al dan Prevoc la, zot pa ti ansam dan trwaziem, zot pa ti ansam dan katriem, zot pa ti ansam dan sinkiem, zot pa'nn mont dan siziem osi. Se la ki pe kas zot. Be non, nou dir non, pa kase, kontigne mont ansam. Selman okip zot kouma bizin. Si ou ena support teachers, tou sa depi anba, ou kapav anpes sa bann zanfan la gagn bann difikilte pli tar. Bon, mo pa le al boukou pli lwin, aster, mo koumans ase fatig zot osi enn tigit, me kote lasante, mo bizin dir zot de mo, pou ena enn bel issue lane prosenn. Mo pa pe dir lor kote gouvernman, hein, mo dir de nou kote MTM. E pou ena bann dimoun ki nou explike, mo panse sa ena desann bien dan lespri dimoun, ki nou fer lapolitik otreman. Me dan nou parti, nou fer osi di sosial. E kot bann dimoun ti kapav involve dan le sosial inikman. Me mo pa trouve ki fer. Mwa, mo enn kardiolog. Nou ena, e avek mwa, mo ena dan nou parti, nou ena enn dimoun ki reprezant la Fondation de Cardiologie a pli o nivo. E sa fondasion la, li azir gratwitman. Li al partou dan lepei. Tou le wikenn, li res bouze, parfwa dan lasemenn osi. E mwa, mo enn kardiolog. Mo ena enn garson osi ki kardiolog aster, o nivo. Me kifer nou pa donn seki nou ena pou nou o servis de lanasion? Donk, nou, dan wikenn, nou ale, nou al partou e nou dekouver bann ka ki fer bann depistaz, konpran? E nou donn bann ledikasion osi, fer bann dimoun sanze. Me la, dan le domenn de lasante, le MTM, bon, nou ena enn stevia, mo deza explik zot, hein. Nou ena enn lekip ki fer stevia dan Moris. E ladan, ena enn ti laspe small and medium. Si bann dimoun, lane prosenn, mo kamarad inn pran lasoz an me, se li ki pou diriz sa loperasion la. Nou pou fer, mo kamarad, se Met Rapana, e enn dimoun ki ena bel konesans, hein, inn travay avek Raymond Barre dan letan, dan lepok kot li ti fonksionel, me li Moris, li ankor pe travay, ena bann zanfan ki deor, ki pe fer bann bon, bon letid, e ki ed nou boukou. Nou prepar bann dokiman pou bann sanzman konstitisionel ki nou panse bizin fer pou Moris. Nou pou prezant sa lane prosenn an kour de rout. Me selman, seki mo ti voule dir, se ki sa bann zafer lasante, kot nou kapav ed dimoun, nou bizin ed zot. Nou trouv boukou Morisien fer erer, malgre tou lefor. Sa, mo ti gagn letan, mo ti pou explik zot ki manier NCD inn vinn ansam, parski mo ti enn a lorizinn de sa kreasion la, le NCD, Non-Communicable Diseases. Hein, mo ti dan lopital, mo ti fek vinn dan politik, dan sa sarnier la, nou provok sa e li'nn met sir pie, gouvernman inn pran li an me apre, e li'nn koumans fonksione ziska zordi. E li fer enn tre bon travay. Partou dan bann lopital, dispanser ou ena, dimoun kapav rantre, fer enn tes diabet, pran tansion, nou ti dir bizin permet sa. Me la, nou pe al dan enn direksion kot nou panse, li pa inik o mond, me preske seki mo pe dir la, seki, e dayer mo pe anons zot ki mo pou absan di pei la, akoz sa nou finn fer sa konferans de pres la azordi, dakor, pandan enn douzenn, kinzenn de zour, e mo pa pe al promne. Bon, toultan kan ou ale, ou vwayaz enn tigit, ou promne enn tigit, me pa sa le but de mon voyaz, seki mo pe al aprann enn nouvo sistem ki mo ena lintansion introdwir. Bon, li pou mwa, biensir, mo travay kouma kardiolog, me mo pou fer le MTM benefisie di maximum de seki mo kapav, e osi bann ONG ki fonksionn dan le domenn. Setadir ki nou pou fizionn, ki pa existe dan Moris, nou pou fizionn lamedsinn alopatik modern avek lamedsinn ayurvedik ansienn. Toulede existe dan lemond e toulede existe mem dan Moris. Selman toulede oper lor de vwa paralel. Enn dimoun gagn diabet, li al fer tretman isi, li gagn so medsinn, metformin, glucophage, et cetera. Oubien enn lot dimoun, li ena diabet, li al get enn ayurvedik medsinn spesialis, li gagn laba bann ti extre de plant, et cetera, e li fer so tretman. E toulede donn bon rezilta. Me nou, nou pe fer enn sistem kot lede seront branse ansam. Alor, seki dapre mwa pou permet enn itilizasion boukou mwin de medikaman ki mwa mo servi, mo preskrir, mo le dir, boukou mwin, e servi boukou plis bann medikaman natirel. Me selman bizin gagn bon rezilta. E mo konvinki ki rezilta pou ankor meyer. E mo kapav dir ki dan le sistem de ancient medicine, dakor? Nou apel li ancient parski li baze depi bien lontan, me selman li modernize li osi. Dan sa sistem la, ena bann zafer ki dimoun kapav apel sou form de mirak. Dakor? Bann dimoun ki paralize, ou trouv zot koumans bouze, marse, alor ki avek lamedsinn ki nou itilize, sa osi arive, zot koumans bouze, marse, me petet avek boukou, boukou plis de tan. E parfwa, petet, zot res definitivman dan sa leta la. Zot pa sanze. Me tandis ki isi, o minimem, bizin ena enn ti sanzman, enn modifikasion. Me enn teknik ki mo pe al metrize, e apre mo pou travay avek bann spesialis de letranze, parski mo pa sipoze dir mo konn tou. Donk, tou mo lekip isi avek mwa pe swet mwa bonn sans. E nou, letan mo retourne, me biensir, inn ariv preske lane. Donk, nou pou ena nou fason pou transmet zot bann meyer ve atraver le korespondans. Me selman mo espere ki lane prosenn, kanmem, gouvernman, tou sa pou resezir, kouma nou dir, pou pran lasoz an me. E nou, nou la, nou disponib pou tous. Nou ni avek gouvernman, nou ni avek lopozision. Nou ena nou sistem, li nouvo, li pe avanse, li pe fer so ti bout semin, e lane prosenn, li pou ena, mo panse, enn pasaz, enn etap siperyer. Donk, vivons cela ensemble. Je vous souhaite bonne chance e si zot ena kek kestion pou poze, mo la pou reponn. Sinon, bien sûr, comme d'habitude, une petite collation pour cette dernière conférence du MTM, Mouvement Travailliste Militant. Militan sante, silvouple, hein. Sante. Sante. MILITAN. Kreol, sa. Ou koz inpe konpansasion, ou dakor sa konpansasion 200 roupi, 125 roupi la, ouais, inpe plis daktialite. Personn pa pou dakor avek enn konpansasion, me selman nou pa bizin fer demagozi. Mo pa la pou fer demagozi. Mo finn minis finans sa pei la. Mo bizin dir ki, bon, gouvernman, li fer, mo ti deza explik sa. Mo enn dan bann dimoun ki finn partisipe aktivman avek le minis des Finances ki ete Sithanen alepok, de 2005, 2006, pou sey sanz le sistem. Parski li enn sistem, parski nou poz mwa lakestion, les mo dir, li enn sistem ki fuel linflasion. Nou pe konpans linflasion, me kouma nou, sa konpansasion la par limem, li refuel linflasion toutswit. Kone sa? Nou apel sa enn vicious spiral, enn spiral visie. Alor, ki ou dir? Ou dir, bon, get sa. Bon, pou gete lane dernier, komie linflasion inn vini. Koumsa ki li demare sa. Ena enn komite mete. Nou gete komie linflasion finn ete dan lane la, pou gete dan lane 2016. Parski lane la pe fini la. Premierman, lane la pankor fini. Nou dan lafin, dan le dernie mwa. Me kouma ou kapav konn linflasion desam la? Desam pankor arive. Ki ou kapav kone ki pri pou monte an desam la? Pomdeter, laviann, et cetera. Savedir deza, li trike la. Ki ou pe fer? Ou pou pran 11 mwa. Wi, non? Parski pou novam, ou kone. Zanvie a novam. Lerla ou pou dir, be an desam, mo panse bann exper pou travay ki li pou bizin vinn pou desam lor otan. Lerla mo pran sa, mo azout dan sa 11 mwa. Enn travay, pe fer enn travay pa serye. Dakor? Pa exak, dizon, li petet serye, me li pa enn travay exak. Alor, lerla ki ou gagne? Ou gagn le taux d'inflation pou lane 2016. Komie dir nou, li 1 pwin kiksoz, non? E normalman, si li pa depas 5 poursan, ou pena konpansasion, dapre regleman. Me toultan nou gard enn sistem, nou dir non, nou done kanmem. Seki minis finans inn fer. Li ti kapav dir, wi, pa depas 5 poursan, zot tou kone, tou bann sindikalis kone, lao 5 poursan nou done, anba 5 poursan nou pa done. Non. Toultan inn done, li pa le pran sa responsabilite pou et le premie minis des Finances ki inn aplik lalwa alalet. Li dir non, ale pou done, alor inn donn 125 ek 200. Me letan ou pe konpanse la, sak dimoun gagn sa ti kantite la, 125 pou bann seki lao enn sertenn som, e bann seki anba sa som la gagn 200 par mwa. Savedir tou le mwa li pou dan sirkilasion. Me an zanvie li koumanse. Me letan ou pran kantite dimoun ki travay dan pei, letan ou miltipliye par 200 ek ou 125, li fer par santenn de milion roupi ki rant dan sirkilasion, dimoun gagn kas. Sa kas la, li al ver ladepans, li gagn, pa pou al depanse. Letan li depanse, sa enn ki mont linflasion la. E sa koumanse an zanvie mem. An fevriye, li kontigne. Me donk, nou pe konpans linflasion, epi kouma nou konpans linflasion, ala nou refuel linflasion a noumem, e li kontigne al koumsa ziska lot lane, lerla ou refer parey. Me nou ti dir, ase sa gimik la. Mo ti apel sa enn gimik, mwa, dan parlman. Mo dir, ase sa gimik la. Le travayer ena drwa a plis de respe. Selman, malerezman, bann sindikalis, zot ankre lor la. Mwa osi, mo ti sindikalis pandan kelke tan. Me selman pa fer, mo konpran sa sistem la. Alor, seki nou ti amenn sir plas, nou ti amenn enn sistem pou nou dir, anou sif, met enn komite la, pou pa met gouvernman ladan, me la minis finans, li pran sa lor limem. Me met, definir kel e le to dinflasion pou lane. Ale, right, nou gagn li 1.5 poursan. Lerla, minis finans inn kalkile, li osi li get so bidze, li. Li trouve li kapav donn ziska otan, san kree tro bel presion. Alor, li donn 200, 125. Li fer otan milion, santenn de milion roupi ki pou al dan sirkilasion apartir lane prosenn. Me nou, nou ti dir, ou kone, Ena enn paket plas, kikfwa ti kapav donn plis ki 200, san ferm lantrepriz. Kifer li met sa minimum la? Parski li dir, si mo pou met plis, me kapav inpe bann small and medium enterprise, tou sa pa pou kapav peye. Lerla zot pou ferme, dimoun pou al lor tapi. Ou trouve ki ena enn mezir amenn enn lot katastrof la. Alor, pou anpes sa, li kalkile, li fer boukou kalkil, li dir, bon, met li lor sa item. Mo panse lor la, preske pa, ou bien tigit, bann ti lantrepriz pou al fer. Zot tou pou plegn, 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 plegn bann patron la, me zot pou pey zot travayer, zot pa pou met zot travayer deor. Ou konpran la, hein? Parski, get sa, mwa, mo ena bann dimoun ki travay avek mwa, letan mo melanz enn dan lot, ena apepre enn dizenn de personn. Zardinie, ena fer vant, ena dimoun fer sofer, ena fer, letan mo mete, mo ena enn dizenn de personn. Me si mwa, aster, mo bizin pey sa 10 dimoun la 200, 200 roupi. Savedir li fer mwa 2000 roupi par mwa an plis, zis pou mo aksepte pey konpa, parski mo swiv sistem gouvernmantal. Konpran? Me si mo pa kapav, ki mo pou fer mwa? Mo dir, bon, mo fer 10 vinn wit. Pa sa ki mo pou fer. Mo dir, sa sekirite la, bon, ena de pe travay la, me tir enn. Konpran? Mo fer 10 vinn wit. Samem ki pe dir ou, fer atansion, nou pa fer demagozi. Si mo ti anvi fer demagozi la, mo dir kouma bann sindikalis pe dir la. Mo dir, pa ase, pa ase, bizin de nou. Bizin konpran ki fode pa nou kas sa sistem la. Me de lot kote, konpran bien aster, ena dimoun ki, mwa, mo trouv sa difikilte la. Me ena dimoun, so lantrepriz, pran par exanp, sipa State Bank, pran bann gran, gran soz, konpagni offshore, bann ki pe travay dan lebenn, IT, zot pe fer profi par, telekom, pe fer profi par miliar. Me zot, kikfwa, zot ti kapav pey 500 roupi osi, hein. Ou konpran? Donk, lakoz sa ki mwa, kouma Dokter Bernard, antan ki minis travay, kan nou ti sanz sa lalwa la, nou ti met enn lot sistem. Nou ti deza sanz konpansasion so sistem, nou. Sitadin e mwa. Nou ti met enn nouvo sistem, kot ena enn komite dindepandan ki asize, selman gouvernman vinn on top of that, gete inpe ki pou fer. Me letan nou ti donn sa minimum la, nou ti dir ki se le minimum, me pa ve dir ki oblize donn zis sa. Si ou kapav donn plis, bizin done. Me kouma dimoun la pou vinn donn plis, li, ou krwar? Koumsa, li kontan, li dir, "Non, mwa, mo pou donn plis." Fodre ena le nouvo sistem ki mo'nn fini met dan lalwa ki existe ziska zordi, ki pa pe itilize. La, tou ti bizin fonksione la. Kouma mo'nn fini anonse, tou lantrepriz Moris, zot bann reprezantan sindikal, ti bizin fors le patrona, hein. Pa ve dir ki ou bizin donn zis 200, hein. Anou get ou kont. Mwa, mo'nn met sa dan lalwa, hein. Amenn ou kont, met lor la, si ou pa mete, ou al biro travay la. Met ou kont la, deklare konbien profi ou'nn fer pandan lane. Sa de konpansasion 200 ki gouvernman pe dir ou la, me ou kapav pey boukou plis ki sa ou. E bann sindikalis, zot rol. Enn pake kikfwa kapav gagn plis. Selman, malerezman, biensir, le minimum la, tou dimoun bizin gagne. Sistem la koumsa. Nou pa kapav fors bann tipti lantrepriz ki pe vann stevia, par exanp, ki pratikman pa pe fer profi. Pa kapav dir zot, be, pey 500 roupi, zot dir, li pa posib. Seki zot pou fer obligatwarman, zot pou met dimoun deor. Mwa, mo pou ena enn tandans fer sa, ou pa trouv fer sa. Pe dir ou pey tro boukou, ou trouv sa pe vinn tro lour pou ou, ou dir, bon, 2000, non, ale, mo depans 1000 roupi, me trwa, kat travayer, mo dir, bon, orevwar, mersi. Sirtou si li pa kout boukou pou, kouma dir, aret zot kontra. Voilà, mo'nn reponn ou kestion, mo panse lor la, konpansasion salarial, wi. Malerezman, le minis des Finances, Jugnauth, inn kas sa sistem ki mwa ek Sitadin ti mete la. Mo bien fran, mwa, kan mo koz ar zot, hein. Selman kan li ti kas li, nou ti dan gouvernman ankor. Me mo'nn fer le pwin, me selman, bon, li ti vinn minis finans, inn fer enn lalians avek Travayis. Kone 2010 sa, hein? 2010, 2011. Inn fer enn lalians ek Parti Travayis, li enn lider enn parti, me li ena lafors de la parol, sirman. Me mwa, mo ti la avek Sitadin ki'nn kas sistem, e mo ti enn temwin malere de sa nouvo sistem kot Sitadin, kot Pravind Jugnauth pe rekase sistem. Kan li rekase sistem, ki arive? Li pa kone ki li pou fer. Lerla ki li'nn fer, li les sistem avan la revini. Samem ki la ziska zordi. PRR. E la, li ti oubliye li sa, li. Enn kou ti pou oubliye li la, hein. Fode sindikalis inn kriye vit, vit, an katimini, bizin zwenn, asize, patrona fer tripartit. Me dan sa sistem aster la, bizin fer tripartit obligatwar. Akoz sa, mo inn reponn a enn lapres, mo dir ki se malere ki gouvernman inn vinn dan dernie er avek sa, me se malere osi ki se enn sistem ki pe perdire. Me bizin reflesi. Mwa, seki mo apel tout lapopilasion, avek bann sindikalis, zot, si zot konpran, zot kone o fon de zot mem, zot konn sa verite la. E apel tou dimoun ansam, travay enn nouvo sistem, e ki tou dimoun happy, kontan, ki li fer le progre pou le pei. E pa sak fwa met sa presion initil alafwa lor travayer e lor patron.